بسم الله الرحمن الرحيم. Шайх, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Шайх, вай йишин хаттар ду. Къуръан доьшуш ладоьгӀча адамо, муьлхха программи чухула хила иза, телевизор чухула хила иза, радио чухула хила иза, телефон чухула хила иза, оцу адаман ял хир юй? Къуръане ладоьгӀча боху хьан, Къуръане ладоьгӀча муьлххачу программи чухула хила иза, телевизор чухула, радио чухула, телефон чухула, оцу адаман ял хир юй? Шайх, вай йиша хоьттуш дерг, Къуръан доьшуш ладоьгӀча муьлххачу программи чухула, телевизор чухула, радио чухула, телефон чухула, цунна ял хир юй бохуш хоьтту цо. Дала боху, шайн Къуръан доьшуш хезча, цуьнга ладугӀийла аша, гӀовгӀанаш ма йойла аша. АллахӀ Дала шу къинхетам бар дуьхьа. ХӀокху аятехь АллахӀ Дала билгалдо, Къуръане ладогӀа дезаш хилар, и доьшуш гӀовгӀанаш йо мегаш ца хилар. ХӀокху аятехь вайна билгалдолу, Къуръан доьшуш вай ладоьгӀча, вайна ял хирг хилар, вайна мел хирг хилар. ХӀунда аьлча Дала вайга де бохуш дерг, мел дерг вай дарра, оцу тӀехь ял хуьлуш ю вайн. ХӀара Къуръан доьшуш хьан ладугӀуш долчу адаман чаккхе цунах къинхетам бар ду. Дала Къуръан чохь шайн Къуръан доьшуш хезча, цуьнга ладугӀийла аша. Шайх къинхетам бар дуьхьа аьлла-кх вайга. Шайх къинхетам бар дуьхьа ладугӀийла аша. Цундела адамана ницкъ ма-кхоччу Къуръане дуккха ладоьгӀуш хилар дика ду. Къуръан доьшуш хенахь ладогӀар а. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан шена тӀедоьссина долушшехь, Ибну МасӀуде шена деша а доьшуьйтуш, Ибну МасӀуд Къуръан доьшуш хенахь пайхамар цуьнга ладоьгӀна-кх, шена и тӀедоьссина долушшехь, кхечуьнгара ладогӀа лаара шена аьлла. Цундела хӀокху хьадисо вай тӀенисдо, Къуръан доьшуш ладоьгӀча, вайна ял хирг хиларга. И АллахӀан герга хуьлуш хӀума хилар а. Цундела муьлххачу некъехула хила иза, муьлхха программи чухула хила иза, телефон чухула, радио чухула, телефон чухула Къуръан ладоьгӀуш долчу адамана оцу тӀехь ял хир ю, оцу тӀехь мел хир бу, иншааллахӀ.